Permisi Bu, boleh tahu siapa ya? Boleh bilangnya. Tanggalnya 29 Juni. Perkenalan, nama saya Pramana Putri aku yang bekerja dari Mata Kecil 12 siang. Saya ini akan melakukan tindakan yang berfungsi sama ibu. Apakah ibu bersedia? Sekian. Saya pemilik ke belakang terlebih dahulu untuk persiapan. Nyalakan air, sabun. Terus cuci sampai permisi Bu. Kita berdiri terlebih dahulu. Kita memakai handphone. Ibu boleh duduk. Lalu ibu saya izin untuk dulu ya selama 5 menit. Lalu Ibu tarik nafas 3 kali. Kalau sudah tarik nafas 3 kali, lalu tentukan Ibu. Tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tentukan. Mau minum Ibu? Habis itu kita dengarkan bukannya. Ibu boleh tidur lagi? Apakah posisinya sudah nyaman? Baik, Ibu tindakannya sudah selesai. Kalau ada keperluan pencet bel aja ya Bu. Permisi. Lalu kita masukkan ke tabung. Habis itu beri nama dan tanggal. Lalu lepaskan handphone dan dokumentasi. Permisi Bu, perkenalkan nama saya Putri yang bekerja di rumah sakit jam 8 sampai 15. Nah, boleh tahu boleh siapa? Siapa? Nah, kalau boleh lihat filmnya tanggal lahirnya Bu. Saya di sini akan melakukan fisioterapi dada kepada Ibu. Kepada Ibu ya. Sebelumnya sih bukan ya. Nyalakan air, sabun. Lalu bilas sampai sikut, sampai tisu. Permisi Bu. Sebelumnya kita tutup tirai terlebih dahulu. Lalu pakai handphone.
putih es. Buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang. Biar lagi. Mau minum apa? Boleh? Habis itu deh. Ibu boleh tidur lagi. Ibu, tindakannya sudah selesai. Kalau ada keperluan apa-apa, benar yang sebelah ya. Oke. Bisa, Bu. Terus kita masukkan ke dalam. Jangan lupa diberi nama dan tanggal. Habis itu.